Hey, we're back. So yeah, we're just gonna continue where we left off, pretty much. Sorry, it's a running joke on the tech show I watched, so LTTstore.com. Now that we're actually pretty high level, Now that we're actually pretty high level, I'm pretty confident we can knock out a lot of the story stuff. Let's see. Well, time to do the daily. Let's see if we can squeeze in some of the dailies. Take it, but I don't know how to interrupt that. Sure. Let's knock out some of these things as well. Let's see. System mounted. Okay, it's pretty straightforward. Okay, this one I can't go yet. This one's done. Where's this one? Green belt. I wonder what statue it wants me to go to.
Sorry, I'm still checking. I'm still working on it. I'm still doing some work, but I'm salaried, so there's an email that comes in. Like people said, like, I'm one of those guys that are married to their job, so. Oh, it's all. You know what? Fuck it. Destroy these first. Oh, I guess I'm with
the... No. That one. Son of... What the hell? Bullshit. Anyway, let's just proceed with the story, because this is clearly bullshit. Thank you.
ねえ、そうで途中で女の子、いいえ、見ています。そうです。つまりベクタルの舞子です。そうです。今日は朝から姿が見えなくて。わかりました。では本当ですか。ねえ、せかっこはこちらのお嬢さん。私と。それじゃあ探しに行ってきます。 大丈夫か。はい、ありがとうございます。あなた方は。俺たちは王都の対策本部から派遣された集権者。村で君を心配している人と会って探しに来たんだ。そうだったんですね。どうして誰にも言わずに村を出たんだ。それは不安だったからです。自分がどうしてここにいるのか、 私は何をすべきなのかわからなくて、村の人は優しいけど、私はずっと孤独で、なんだかじっとしていられなくなって、それで村を出たんです。結局不安は拭えなかったし、あなたがたにもご迷惑をかけてしまいましたけど。私たちのことは気にするな。それより早く村に戻った方がいい。でも私 怖いんです。怖い。ここに来る前も私はずっと一人だった気がします。誰にも頼れない。誰も私の言葉を聞いてくれなかった。このままここにいてもう何も変わらない。私にもお前の気持ちはわかる。自分が何をなすべきか、なぜここにいるのかという疑問、そして何より 孤独は人を追い詰めるからな。でも、お前を心配している人はたくさんいる。村人も探しに来た私たちもそうだ。だから、お前の言葉なら今ここにいる私が聞いているから。<笑>お、大丈夫か。泣かせるつもりなどなかったのに。 すまない。焦らずに少しずつ解決していけばいい。そんなに優しい言葉をかけられたのは初めてです。あなたに出会えてよかった。ありがとうございます、救世主様。救世主？そういえば以前会ったカリウでもメディナ殿もそう呼んでいませんでしたか？ その子と知り合いってわけじゃないんだよ。ああ、私にもわからない。状況的にはカリウドと同じく、この子にとってのメディナは救世主だ。
けど、メディナと出会った2人の人間がそんな都合よく同じ言葉を使うか。君はメディナのことを知らないんだよな。メディナ、救世主様の名前はメディナと言うんですね。 Oh, she's gonna start a cult. やっぱり知らないのか。それじゃ、なんで。ひとまず彼女を村へと連れて行くことが最優先だ。あ、そうだな。行こう。本当にありがとうございます。とにかく無事でよかった。 That sounds like a start of a cult. That's horrifying, if that's the case. あなた方はこれからどうするんです？この時間に街道へ出るのは危険です。もしよかったら、うちへ泊まっていってください。いいんでしょうか？ぜひ、それくらいのお礼はさせてください。もともとこの村で買い出しを兼ねて休むつもりだったし、今回はお世話になるか。では、甘えさせてもらいます。 I'll skip this. Ain't nobody got time for that. どうした、キリト？ここまでいくつものカラントを切ってきたけど、カラントの捜索にも時間がかかる。なるほど。しかし、民がそのような僻地の状況。やっぱり。 Sure. Oh, and I need to buy some stuff, so I'll buy some stuff and we'll save. Pretty much gonna see what we can get. Ooh. Hopefully it's done. あの、頼みた。うん。あの、わかりました。任せ。ありがとう。あの、よろしく。 Let's see about the other guy. We do need this shit. Shit. Yoroshiku na.
need to see if we can craft some better weapons now. Shit, come on. Where's my Oh, that's bullshit, man. But let's do this. Because this one actually I'll stick with this. So you can only use the things online. Oh man, that's pretty bad. You fetch quests. Nandai. Ano, yoroshiku. I don't want to do it. We'll do it at the end. Just for funsies, before we close the stream out. Let's see if the bug is still there at the end of the stream. For now, let's move forward. But it's a pretty major issue that it doesn't allow you to move forward with the relationship quests, or yeah, relationship side quests. So it actually legit stops you from doing that.
Alright, we'll hunt this guy. This will kill his assistant.
Oh, wait, quick. Alright, there you go. I'm done. カラントを見つける骨でもあるのか。それは勘だけでこの場所を探り当てたんだ。そうだ、不満か。いや、そういうわけじゃないけど、とにかくカラントを切ろう。 それじゃあ行くぞ。どこ？決まっているだろう。絡んだところだ。 Let's report to this guy first. Beast around here, we can probably take out. Thank you.
No. メディナ大したことじゃない。そうか。どうしました？あれ見てくれ。カラントの根、ずいぶん離れた位置にまで根が伸びている。この根、どうしました？カラントは各地で作られたんじゃなくて大元なあ。だから大元にある何かを切らなければ。あくまで推測だ。ではそのなあ、あとはこの城王都へ戻る。なあ、そうすべきだと賛成だ。これまで倒したも今回のカラント発見と。そうなあ、それ分かった。成功すれば。よかった。ありがとうございます。引き続き。ああ、ではまたオルティナムスか。あんな小娘一人。またか。ああ、前にも言っただろ。それに、いや、とにかく騎士長に。メディナがそうか。次の日十分に気をつけ。ええ、ありがとう。どこかに行くのか。貴様か。死と二人。やめなさいエルドリ。彼はこれから。それって。ええ、そうで。南帝国で果ての山脈、それを調べるために。大方回廊内に魔獣。しかしか。はい。わなあ、行こう。魔獣を倒しつつ。そうですね。おお、ナイス。So I'm pretty, I'd say pretty close. From what I understand, there's like three subchapters for each chapter. So.
did. Okay. That's pretty close. Inside touchy. So we can show the super fun times later. Goes up. マジュに関する情報か。一体何の話だ。ああ、俺は巨匠になんだが。何を見。巨人さ、お前も信じてくれねえのか。無駄骨だったな。ええ。待ってくれ。本。では、あなたが見たという巨人の。あ、身長は。あとは全身。まさか。アリス。その巨人をどこで見たのか。 それはどこで見習い聖望騎士だった頃に襲われ、つまりその巨人って。ええ。じゃあしかし暗黒界に通じる、まさか。
どうした？南の回廊で異常が起きたという報告、そしてその問題を調査。ではエルドリ、もしそうなら可能性は高いだろう。そうですね、エルドリエがジャイアント族に負けることなどありえ、ひとまずは。そうですね、わかりました。その後俺たちは調査を、結局巨人に関する有力な情報は得られなかったな。仕方ありません、今日はこの辺りで野営をしていきますか。ああ、そうだな、明日に備えよう。距離じゃ聞こえないな。彼らは一体何者なんだ。そしてメディナ、君は一体。おはよう、キリト。ああ、おはよう。どうかしたか？いや、なんでもない。少し寝ぼけているのかも。She's a traitor. しっかりしてくれ。今日こそは巨人の情報を手に入れなければならないんだろう。そのためにもまずは情報が得られそうな場所に当たりをつけないとな。それなんだが、私に一つ思い当たる場所がある。そこへ行ってみないか。巨人の足跡がそこにあるのか。それが巨人の足跡かどうかは行ってみなければわからない。だが有力な情報だと思う。わかった。メディナの提案に従おう。よし、それでは出発だ。She's a traitor. She's a cult leader, and she becomes a traitor. She's legit going to betray the party. Okay, nice. お前。
Yeah, no. That's still her most powerful weapon. でも変じゃないか。これまでに見た魔獣はあんな風にお互いを傷つけ合ったりしてなかったのに。まさかこいつが。ええ、ジャイアント族だと思われます。見つけた新たな獲物。 お前の目的は一体何だ？俺はザクザ。俺は力を誇示するため兄弟と共にここへ来た。全てを倒し、俺たちが最強であると証明する。マジウも、イウムも例外ではない。そっちがその気なら、俺たちも全力を示させてもらうぞ。 Again.
私たちのことをイウムと呼びました。イウム、確か北の洞窟で戦ったゴブリンも俺とユージのことをそう呼んだな。イウムとは暗黒界の言葉で人間という意味です。暗黒界の言葉を用い、そしてこの体育と要望、やはりこの者はジャイアント族で間違いありません。しかしやはり納得できません。暗黒界の民であるジャイアント族がどうしてここに。俺は力を誇示するため、兄弟と共にここへ来た。負けるなどありえない。俺たち兄弟は最強のはず。俺たち、おかしい。このジャイアント族は一人なのに、なぜ誰かと一緒にいるかのように話す。ザクザと言ったな。ここにはお前一人だぞ。ひょっとして兄弟が近くにいるのか。俺一人、そんなはずはない。俺は兄と共にいたのだ。俺たちは離れたことなど一度もない。お前の兄弟の名は。我が兄弟の名はジクジ。ジクジ、ジクジ。どこにいる。ここに生意気なイウムがいるのだ。共に倒そうぞ、ジクジ。我が最強の、いや違う、最強は俺だ。ジクジではない、俺だ。この俺なのだ。そうか、俺は一人の力を求め、兄弟さえも支配しようと。Sorry, wanted some ice. だが違う、俺たちは兄弟で最強。いや違う、違う、俺一人こそが。様子が変だよ。兄弟で最強、俺だけが最強。兄弟、俺最強。俺Oh god. AI. する考えや状況と衝突して怒ってしまうんだ。ライオスもあんな風になったよね。ああ、彼の場合は自分の命と禁忌目録を天秤にかけ、その結果どちらも選べずに精神が崩壊してしまったんだ。それじゃザクザは一体どうして。詳しいことは分からないよ。自分たち兄弟が最強だと言いつつ、彼は自分だけが最強とも言っていた。そのあたりに魂が崩壊する理由があったのかもしれないな。とはいえあんな風になってしまうのは恐ろしいわね。全員が同じ状況で魂の崩壊が起こるとは限らないさ。あの現象が起こるのはものすごく硬直した観念に縛られた人だけだと思う。硬直した観念ですか。例えばライオスは自分の命が何よりも優先されるべきものだと考えていた。その考えを曲げることができなかったから自分の中に矛盾を抱えてしまったんだ。モンスターが消滅するのとはわけが違うし、少し衝撃的よね。ああ、暗黒怪人とはいえザクザも人怪人と同じ魂を持つ人間だからな。兄弟についても話していたし、私にとっては余計ね。そうだな。兄弟、そうです、兄弟です。信じがたいことですが、ジャイアント族がいる以上南の回廊は突破されたと考えるべきでしょう。ならばザクザの言う兄弟とやらも人界に侵入している恐れがあります。
それじゃ、僕たちも南の回廊へ向かわないと。なあ、とはいえ、まずはザクザ戦で受けた傷を癒そう。今晩はここで野営をして、出発は明日だ。わかりました。Don't touch me. エルドリエなら大丈夫さ。わかっています。彼は聖号騎士。そう簡単に負けるはずがありません。何よりも彼は私の弟子なのです。負けることなどあってはなりません。確かにエルドリエ様が負けるなど想像できませんが、ではザクザはどうやって南の回廊を通ってきたのでしょう。それは俺たちも北の洞窟でゴブリンと戦ったことがあるけど、聖号騎士がそのことを把握しているとは思えない。もしかしたら氷協会の知らない抜け道があって、そこから侵入を試みたのかもしれない。南の回廊でも同様のことが起きていると。あくまでも可能性があるって話だけどさ。そうですね。エルドリエの敗北が認められない以上、その説は有力かもしれません。とにかく夜が明けたら南の回廊へ急ごう。俺たちでジャイアント族から人海を守るんだ。人海を守る。大丈夫か。問題ない。むしろ好機だ。闇の勢力を打ち、大きな功績を得るためのな。キリト君、キリト君。アスナ、早く起きて。どうしたんだ、そんなに慌てて。メディナ殿が消えました。消えた、なぜ。わかりません。私たちが目覚めた時にはもう荷物と一緒に姿を消していたの。メディナ、キリト君、どこか思い当たる場所はない。わからないけど、彼女がオルティナノスケの汚名返上という目的を捨てるとは思えない。それなら魔獣討伐に向かったってことだとしても、どうして一人だけで向かったんだろう。考えられるのは、討伐することで得られる功績を独り占めするためとか。今俺たちが把握している存在で最も強大な相手といえば、まさかジャイアント族。でも一人で勝てる相手じゃないでしょ。それはザクザクの戦いでメディナさんも分かっているはず。 Certainly can. 一人じゃないかもしれない。どういうこと。前にメディナを尾行した俺が見たことは、友達として言うべきじゃないよな。でもメディナが危険な目に遭っている可能性もある。What do we tell him? No. 前にメディナが夜中に、その次の日の朝。では、俺はそう考えている。けど、いつの間に協力者を集めたんだろう。まだ確証はないけど。うん、カリウドの天職を奪っていた人だよね。村の外で保護したベクトのマイク。そうだ。もしかしたらメディナは相手に自分を慕わせる。あくまで推測だし、そうやって作った協力者がいれば。他に手がかりもありません。なあメディナ、勝ったね。Let's grab this treasure.This is pretty big on that one, so it's nice. You can actually, there is a splash damage, I'd say. Alright, then we'll
Ooh. I don't want to see what it looks like. Squeaker. You'll probably give it to someone, probably. Fucking hell of a lot weaker than my sword at the moment, so. Yeah. Alright, there you go. I'd like the skin better. Fucking movie. That's funny. I kind of want to see what, large radius. Legit, UJ actually has the highest relationship points here. Oh boy, that's fun. That's great. Let's see. Yeah.
なあ。すごいよ、キリト。つまり、でも、もしかして、なあ。そうだ。Yeah, son. We gotta get that treasure first. See if we can get this other one. I hate that incarnation system, just because, like, accessories that break with a certain condition, that's shit. Not too bad.
We're back? Sorry. Yeah.
New katana. New katana, who gives? Alright. I'm excited. Let's see. Oh, man. Oh, actually, you know what? It might be weaker just because it hasn't been plussed yet. So, let's see if we can do an upgrade. Let's see if it makes change or makes any, what do you call this, makes any sense to actually do it this way. For silence. Show you something funny. Let me upgrade, then let's do a repair. Or not a repair, but let's do upgrade, then save, then we'll do the bug. See if the bug still happens. I am really curious if it actually still does. Me upgrade my katana. Because it has a plus. Okay. So it has like an up strength parameter. I guess the strength plus like really makes a difference. But this looks cool. You know what? I'll change this game. How the fuck is this team so weak? I guess I'll keep doing the Iron Man. I guess we can upgrade it. That shit's pretty strong just because of the strength boost. It's a fucking large ass strength boost. So let's save, and yeah, I'll end the stream. So
out of curiosity, now that I've progressed the story, I want to see if that bug still happens. Let's see if it happens, huh? Anyway, let's get that. I don't care. I already seen that, so I just want to see if the bug still happens. それじゃまずは肉じゃなかった。Let's see if we can get that off. Gotcha. Hey, they fixed. Did they fix it? Okay, they fixed it. They fixed it. Because that would actually freeze. そんなキリト君こそやっぱりキリト君はどうしたの改めて感じたんだアスナに会えなくて私も寂しかったごめんアスナだ誰かいるなんだキツびっくりしたアスナ何顔をえっこれそれはうんいそうねお待たせ。うん、どうぞ。よかった。SAO や ALO のシステム。大丈夫だよ。褒めたってこれ以上はない。そういうつもり。しかし。あれって。そうそう。私は無理して再現する。もう二度と味わえない。なあ。ま、もう、キリト君。あります。本当かな。ごめんごめん。ねえ。もっと話そうだな。初めて会ったの。あんまり兄のその割あの子まあ俺ゲームの色ラグーラビットのシチューの味が忘れられないのは。いいな。そうこれは残念。確かにそしてアスナイだからこれからもちろん。SAO 以外にも次にですあのせ、うん、アスナは病気をこの世界を出た ALO の次に始めた VR うんあのせああそのせいでプレミアやティアあのせ一時はどうなるかと思ったけどまあじ確かゲーム内で殺されデスガン事件を調査しようとしたまあ気候家さんの頼みで無事に解決できたとそれなのに思い返すと君嘘ありんそれずるいよとにかくこのアカウントだってそうだったアスナアスナに会えたキリトけどうんそうもちろんだよありがとうアスナうんOkay, they fixed it. So, yeah, that fight actually freezes the entire thing. So, like, do the final hit, it, like, freezes the game, and then you actually have to hard quit from the console. So it looks like they fixed it. That's pretty good.
try save it again and do another quest later. Well, you know what? We'll call it a night. It's all pretty much late, so. Alright, that's about it for tonight. Sorry for the late start on the stream. And yeah. I'll see you guys soon. Hopefully, I can stream tomorrow. But I'm not sure. I have like a. I'm not sure if it's tomorrow or day after, but we have a thing we have to do for work, so yeah, I'll try to stream tomorrow though, so alright, see ya!